Dyfan, yr arwerthwr, beth oedd y prisiau debyg i heddi dy bed? O, gwych. Ofnadw o gwych. Wyn stor, wel, maen nhw wedi cyrraedd bron o bod 100 pint yr un, y gorau o 98 pint yr gorau, ond ar gyfer talef, maen nhw wedi average o rown yr 84 pint. Dewch a sôn. Oeddi, dda iawn ofnadw yn bod yn ysgu. Mae yna rhyw hyder ofnadw yn y diwydiant o'r wyn ar un o bryd, ond mae'n gwrdd i weld yn gwrdd y sgwrs. A dipyn o waith ar yr wyn yna i gorffen o to? O, tipyn o waith, chi'n bod a bod yn deg i'r bechgyn sy'n gorffen nhw. Chi'n bod, mae eisiau rhywun a bedi'r bydd wythnos arno nhw i dibynnu nhw. Defyd lla, defyd gwigan yn dal i wneud yn dda, fyd? Gwych iawn, fan hyn, chi'n gwybod crymu chi yw rhan fwyaf nhw'n defyd Cymraeg y sgwrs, a defyd ddim yn fawr iawn i faint yn y fe, ond mae'r gorau wedi mynd hefyd rhyw 120, ond ar gyfer talell gyda'r wyn defyd Cymraeg, maen nhw wedi bod rhwng yr 66 pint yr un de. Ac wedyn y mae'r tŷ yn yma yng Nghymych. Flwyddyn i lawr y ffordd rwan, pethau wedi sefydlogi. Siw mae'r gefnogaeth i'r lle yma byn hyn? Ni wedi cael cefnogaeth gwych ers ni sy'n mynd mewn yn mis Medi. Amser un llunau, fe'n onys â chi, lan yn yr hen farchnad, o'n i tua rhyw 200 o benne. So o'n i fyny amser un rhyw 500 heddi. Ond yn ystod y flwyddyn, ni wedi bod rownd yr 200 o gyfertalef. So yn gwych iawn, hapus iawn o bod yn onys â chi. Mi'n siŵr. A lot o'n nhw dibynnu ar yr arwerthwyr. Wel, odi, mae yn enw e.